Toi báiyain ókkol, eré bútore ekkán hotá luwai táikke de yían kiín hoilé, akér Aung San Suu Kyi ye añárar mamala yíanoré ze súlor mazé Bormár hókumotór uore ethék óiye, íbaré therorist ethék kené hoiló, yían ki duniyair mazé faáic thík óiye dé néki eilla mamala? E súlor mazé kintu Bormár zeggúa hókumot accíl, íbaré kintu bidecóttu dóra cúru goijjé, zeén néki United Nation, Amerika, oinno oinno dec ókkolé, Malaysia, Tarki, Bangladec, iíne Bormár hókumotóre gíri dóri félaiyé. Ruáingar uore tuáñra eto boro kiyólla jenosaid goijjó hoiyóre. Tóile yár fore Bormár hókumotóttu dec íinoré zuab diyé dé ki añárar uore bodda uggúa therorist ethék óiye. Étolla bóliyoré añára yíanor zuab diyí dé. Íin añárar decór manúic noó. Étolla bóliyoré ítara añáráre mari faijjé eén hoiyóre Bormár hókumote oinno oinno ze hodún dec asé, íinoré zuab diya cúru goijjé. Ére zuab dedde íba honnúa yá? Aung San Suu Kyi, faáic thík. Kiyá? Íbaré é zobanar mazé Bormár hókumote Mogor hár ekkán mamalar mazé íbaré matat dito. Kiyá? Nobel Praisor nam asé, étolla bóliyoré íbar hotáre dec duniyai biccác goríbo hísafe íbaré muúntu dito. Mogor las las íbar zeggúa Nobel Prais accíl, Nobel Praisor nammán oddúr dóngco óigiyoi. Fura duniyaiye íbar Nobel Praisor uore kritisais gorá cúru goijjé. Yáni fura duniyaiye yían huá cúru goijjé dé, saúa uggúa Nobel Prais únar, uggúa Nobel Prais faiyé dé maincé nizor hókumotóre basai loiyóre oinno hodún Ruáinga maincóre zulúm goijjé dé yíanor uore bol dedde aró. Toi báiyain ókkol, eré bútore ekkán hotá luwai táikke dé yían kiín hoilé, akér Aung San Suu Kyi ye añárar mamala yíanoré ze súlor mazé Bormár hókumotór uore ethék óiye, íbaré therorist ethék kené hoiló, yían ki duniyair mazé faáic thík óiye dé néki eilla mamala? Ze súlor mazé honóggúa zati, honóggúa koume nizor hók túa, é súlor mazé koum íbaye hátiyar atót loilé, nizor hókolla abas dilé, é zati íbaré therorist hoiyóre duniyair muúntu sáfalai gorí dé? Noó. Eilla hísthori kintu aró boóut asé, zeén néki 1775or zobanar mazé Amerika hoó dé yían kintu Briticor andáre accíl. Amerikaré Britice hókumot goittó dé yá. Tóile ze súlor mazé Amerikar decóitta manúic ókkolé, Amerikar decór maincé azazi maa cúru goijjé, é súlor mazé duwá lidar nizor decóitta maincór hókolla bóli tíail, nizor decóitta maincólla bóliyoré hátiyar atót loil. Ére bútore uggúa maincór nam óilde ki George Washington, ar uggúar nam óilde ki Benjamin Franklin. Nizor decóitta maincólla bóliyoré hókor abas dibolla bóliyoré ham gorédde yá, yáni freedom fighter. Ze súlor mazé itará British Empire-or uldha ham gorér, decóitta maincólla bóliyoré larái gorér, decóitta maincólla bóliyoré abas tulér, hár ekkánor mazé itará mater, é súlor mazé British Empire-e itaráre ki huá cúru goijjé, itará óilde therorist. Itarár fisóttu ze hodún manúic asé, itará yó therorist. Therorist hoiyóre thaitel diyoré taráre kotól goríbolla bóliyoré. Toi akér yíanttú meénnot goitté goitté, meénnot goitté goitté, ze súlor mazé Amerikattú Briticor pawar hótom óigiyoi, Briticor hókumotóre neelai di félai faijjé, é súlor mazé Amerikar zeggúa faáic thík president boinné, é president íba honnúa? George Washington. É Washington hoó dé íba honnúa? Ze Washingtonoré British Empire-e therorist hoil, é Washington íba president boinné dé yá. Toi ze súlor mazé George Washington president boinné, é súlor mazé George Washingtonoré Nobel Prize diyé cántir. Sóiya ze maincóre kintu therorist nombor 1 hoitó, é maincóre decór cántir zoriya Nobel Prize diyé dé yá. Yíanor cúde yían ekkán example noó. Yíanor arekkán barik example aññí onoráre di. Ze súlor mazé Nelson Mandela, Efirikar mazé ze hodún hala manúic accíl, íinor ze súlor mazé dam no accíl, íinoré ze súlor mazé Yurupiyan ókkolé, oinno oinno dec ókkolé dam no ditó, ítararé gulam báfiyoré estemal goittó, ítararé ziyót fáñyor mazé jenosaid goittó, ítararé beizzoti goittó, é súlor mazé kintu uggúa Efirikar mazé nuwa lidar toiyar óiyoré accíl. Zennúa nizor koumor hókolla bóliyoré, nizor zatir hókolla bóliyoré abas dil. É manúic íbar nam ki nam? Nelson Mandela. E Nelson Mandela nizor koumoré cánti dibolla bóliyoré, nizor koumoré kamiyabir mazé foóñsaibólla bóliyoré 25 bosór foijjonto ziyól háittil. Ziyól háronor fore ze súlor mazé ziyólottú neeli aiccé, é súlor mazé e Nelson Mandela ibáre Nobel Prize diyé. Tóile Nelson Mandelaré ziyólot diyé dé kiyólla? Nelson Mandelaye zettót nizor koumolla bóliyoré, nizor zatilla bóliyoré hókkor abas tulér, é sulár mazé oinno oinno hókumot ókkolé, super power dec ókkolé Nelson Mandelaré terrorist hoiyóre elan gorí di félaiyé. Nelson Mandela ze ze hodin hotá hoór, íin loiyóre decóitta manúic uot tulór, decóitta maincé hókumotór uldha ham gorér. Eén hoiyóre Nelson Mandelaré terrorist number one banai di félaiyé. Tói akír é Nelson Mandela 25 bosór foijjonto ziyól háçonor fore ze sulár mazé neeli aiccé, é sulár mazé Nelson Mandelaré Nobel Prize diyé dé yá. Haré? Zaré terrorist number one hoitó é manúic íbaré. Tóile duniya yíanor mazé hókkor abasor dam ó sulár mazé asé, ze sulár mazé hókkor abas yían sóiyi mazé bodoli zagói. Tóile yá onorá buzí faijjó, e 25 Ogostor histori íba hon zobanattú lótiyoré aiccé dé. E historir uore kintu kañí puruf goittó sailé aró hoggúa bídiyo banai fariyum. Tói yá añárár muúntu ekkán rasta asé dé yían óilde ki, añára hár uggúa Ruáingga maa bóinain hár ekkán jinícor mazé, bála rastar mazé ek abas óiyoré ham gorón, hókkollá bóliyoré ham gorón. Añára Ruáingga mosáil yíanor mamalar mazé ze báiyain Ruáinggalla bóliyoré sóiyi dil loiyóre, meénnot loiyóre ham gorér, ítararé kintu añárár dilottú aziya loti mori foijjonto dua asé. Zen tará Ruáinggar raitolla bóliyoré, Ruáinggar hókkollá bóliyoré ham gorér, zen tará Ruáinggar hókkollá bóliyoré cóhid ór, ítararé Allah Subhánahu wa Taala Jonnotul Ferdusor mazé dahíl gorók. Amin. Toó kintu añáráttu báiyain ókkol doccúa laçí uggúa fuzá boniyoré, uggúa takot boniyoré ham goríbar kucíc gorá foribóu. Allah zen tará bála meénnot goríyoré, zen tará bála niyot loiyóre ham gorér, ítarar meénnotoré kobul gorók. Amin. Assalamu alaikum.